Écoute, ce cri, Com un crit dins la nit que va i que torna. Carol, Carençà, Corbert, Cerbère, Quer, Queralbs, Garroche, Carlite, Cadaqués. J'entends. La roche. Éternelle. Froide. Et le temps impuissant qui la caresse en passant. Il y a de ce rapport dans Caire, ce mot indéracinable qui nous vient de la nuit des temps pré-latin. Il y a cette immuabilité que nous ne percevons même plus et que nos aïeux avaient domptée à coups de siècles. Quer, la roca que treballaven. Celle qui les abritait depuis toujours, qui les protégeait, celle qui lors des nuits blanches enfantines venait déjà graver la froideur de ses nervures sur des joues de chérubins, le visage appuyé sur le mur de leur couche. Elle était le pays, la seule qu'avait droit de citer, la mère du sous-sol que l'on modelait afin de poser quelque part ses pénates. Quer dels homes i de llur país, tots tres, lligats, enllaçats dins la mateixa història, la de l'arquitectura de llur habitatge. L'architecture de leur logis. Recorda't de l'home. Memòria. L'home sempre passava i se n'anava. Passait toujours et s'en allait ensuite, éternel migrant à la recherche du travail que son savoir-faire pouvait accomplir. De n'importe quel coin de montagne à la plus grande des cités. Il voyageait depuis le fond du temps, colportant sa culture, s'imprégnant d'ailleurs,
nourrissant ensuite tous les contemporains qui croisaient sa route. I el picapadrer anava, venia. Le ciseleur de pierre était de cela. Il allait, venait, en conflant comme dans tout autre endroit, posant son attirail voyageur là où certains le désiraient, et repartait là où d'autres l'attendaient déjà, avant même de le savoir. Il usait ainsi ses saisons à bâtir, façonner les contrées. Il marquait les pays d'une empreinte indélébile qu'aujourd'hui encore nul ne peut ignorer. Ce qui t'entoure, Mira lo que t'envolta. un pays que la force de son physique a rendu éternel. La beauté de ces montagnes creusées par des rues encanaillées par le relief et excitées par la pente. Caire, dominée par les eaux sauvages, roulée dans les vallées et jamais totalement battue. Carençà, Carlit, Garrotxa, Carole, Corbert, Caire, cette roche éternelle qui pose son image de façade sur les murs jalonnant les contrées. Les toits qui émergent au-dessus de nuits froides et glacées flottant sur des lits de fumée. L'ardoise qui jette son gris sur un coin de Conflans, là même où elle s'était laissée choir, charriée, mais pas vaincue. Comme si le galet du mur, arraché à ces montagnes, devenait la mémoire de ses origines. Et le gneiss, peignant un fond de vallée si proche du Ripollès que les hommes d'ici sont aussi de là-bas, passant toujours et repartant comme un air de musique qui enchante, puis par son départ, déçoit. I la creu. Veus la creu? Tu vois la croix. Croix de pierre forte de leur symbolique rédemptrice, coiffant des édifices religieux posés sur les chemins d'où est extraite Caire, la roche, leur propre substance, celle qui pare les églises et abbayes érigées par la force de la spiritualité des hommes. Car ceux-ci façonnent le pays, mus par leurs propres croyances, munis des matériaux dont ils disposent et grâce au savoir-faire que d'autres leur ont apporté. Mais Caire, telle la certitude, finit toujours par modeler de ses formes, rappelant d'un nom de ferme ou d'un nom de lieu sa prégnante présence.
posé comme un carcan suranné qui a fini de nous envoûter par sa présence millénaire, dans un village aux murailles rougeoyantes, chargé de reflets marbriers, et écrasé par le poids de mon calcite et troué. Cadaqués, Carol, Carret, Garroch, Carlit, i la carícia del temps que passa. caresse du temps qui passe. Et dans ces lieux ballottés par le même triptyque, ces mêmes pays habités des mêmes hommes, psalmodiant la même langue, cristallisant les mêmes peines, tout est semblable car l'échange y était permanent. Le conflant et le ripouillès à l'histoire marquée de mêmes combats, dilués sur de versants, mais que la roche a rapprochés. Un altre temps, una altra vida.